Agadi na my baby, how market? Judy Austin, come tell us how market. Yawa don gas. Fowl nyash don open because breeze don blow. My people, my people, hey! Agadi na my baby. Ooh, nto. You think say to born pikin na im dey tie man down? Gone are those days o. Gone are those days wey men go feel tied down because of the amount of pikin wey the woman don give am. We are in a civilized and modern era. Agadi na my baby. They don talk say you be village girl, but your village girl don too much. You take village woman style enter town, town don big for you. My people, my people, una come hear wetin don happen. When I say everywhere dey hot, people go talk say, "Ah, IG dey hot." When I say tori wowo, some people go say, "Ah, which tori be that one? We never hear am." Una never know wetin dey happen. My people, Yul Edochie, una don hear wetin wey happen? Una don hear the ultimatum wey im don give Agadi na my baby? When we talk say the juju e don dey slacking, no be lie o. Ever since wey Sarah Martins wash her hand draw, the juju don dey slacking. Ta! The juju don dey slacking. If not, Yul Edochie, the thing wey im do, the ultimatum, even how im do am, e no for do am. Una know how Yul dey. My people, make I greet all of una first. Make we talk inside this matter because thing wey dey to talk plenty. Thing wey dey to talk plenty, but make I throw a salute. Na Jesse Queen be this. Thank you so much. I appreciate all of una. Una dey watch our contents, but above all, una dey really pray for me, support am. Tomorrow na her special day. My people, my people, make we do the needful. Go storm May Edochie page with beautiful words. Ah, May Edochie, May Nation, una be the best o. My people, my people, ciao! Wey, Agadi na my baby, na this thing do you for face like this? Im do you like film. How market? When we dey talk say Zukwanike, no be say we wan talk am o. Judy Austin, Zukwanike. You senior Yul, you senior May Edochie, you don old, old cargo, old layer, third hand, fourth hand, fifth. Abba! You wan use brain for man wey, ha! No now, Judy Austin, your time never, ah, no, no, no. My people, wetin wey dem talk now we dey bring come. According to information, they said, una know say Mama Barrister, she no dey happy when she hear say Agadi na our baby dey carry belle or no carry belle. When she come talk to im son, una dey hear o, my people, make una dey hear how the thing dey waka o. Make una dey, dem say, when Mama Barrister come dey tell Yul Edochie, again, the way your mama go sit you, tell you things, dey tell you even how she ma carry your belle, wetin wey she pass through, how those times dey, you ma, you go think like a son or a child or a daughter, say, "Chai, my mama no go like make the thing wey she see, make me ma see am." They say na the same thing. Mama Barrister sit down talk to his son calmly, unlike her. Tell am ways of mother. Say she no dey force am this time. She no dey use gara gara giri giri dey shout, no. Say but she wan make Yul Edochie listen to her. They said, when Mama Barrister talk to his son, tell am words, say she no wan know anything wey Yul dey do for im life, im don dey of age. Dem say wetin wey no tell am unto the belle, na im come emphasize most. He say, "We don talk to you for Judy Austin side, you say you no dey leave am, but na this belle wey she dey born born, na im dey make me dey very, very much worried because of you, my son. You just get 41 years. I no go talk say you no get pikin. You get many pikin dem, beautiful ones with me. So that one no be the thing wey we go come talk here." They say Mama Barrister talk to him son finish. They say Yul Edochie no talk anything. Just tell him mama say, "Mommy, you don talk well this time." They say Yul tell him mama say, "For my mind, since wey Judy Austin tell me say she go do test, I never sleep well. You don talk well this time, mommy." They say na so Yul Edochie just tell her mama, waka im waka, thank am for the advice. My people, they said, on getting back, they say Yul Edochie meet Agadina Y Baby for bed, lie down. You know how woman wey don dey feel small small thing for say belle belle, lie down gbakatampam. Na so they say Yul Edochie drag am, tell am say you must sit down o. We get to talk. We get to talk. I no go close my mouth. No be like this first one, the second one wey you bring come. This one we dey talk am. They say Judy Austin tell am say she no fit wake up. Say if Yul wan make him come talk near am, they say lie. They say Yul tell am say lie lie, you dey come outside make we talk. No go sit down there. I don dey hear your voice since before. When you hear my voice downstairs, now you come dey do. Now Judy Austin say okay, okay, I dey come. Many people dey say Yul Edochie tell am say, according to how they put am o, I wan make you comot this belle. They say Judy Austin spark. What? Say you dey tell me make I comot belle? How you dey tell me make I comot belle? Belle wey I don tell you say I carry. If na another person carry the belle, you go dey happy. Na because of say na me dey carry the belle, na you no dey dey happy. I don see am finish. All the pikins wey I don bring come here since wey me and you dey, I never see you wey you dey transmit better love give them. You tell me make I comot this belle for what? Dem say Yul, e tell am say you don hear me well. I talk am well in the language wey you understand. This belle, you dey comot am. Unless say me no be Yul Edochie, I no want go through wetin I go through for all these pikin dem. Say DNA test, say DNA test no dey, say you dey hear till tomorrow for social media, all bloggers dey talk am say all these pikin dem no be my own. They say Judy Austin dey rant. She dey rant. Say Yul Edochie don dey start to dey listen to bloggers. Say Yul Edochie, no wonder. Say every time Yul go dey with him phone, dey press, dey press. So you dey listen to wetin wey bloggers dey talk? So you dey listen to all this information wey dem dey give? So you dey watch and read everything wey dem dey do? No wonder you wan come here now to make I comot which belle. Belle wey I don carry, I don dey plan even name wey I go give am. You tell me say I no dey comot. They say Yul tell am say this one, e no go do me for eye. I don tell you be say I don tell you. E no go do me for eye as e do me the first one. I say, ah, oh, Chukwu, God don bless us. Oh. Second one come, I say, okay, fine, you don come. This one again, no. You know say when I dey come outside, people dey even dey do mockery at me. They tell me say this pikin no be my own. And you, ma, you know say this pikin no be my own. Judy Austin, why? Why? They say Yul Edochie, hey, eye red like person wey him don vex, wan dey comot water for tears. But no be tears of say person bitter, na tears of wey don vex well well. Instead of you to hit the person, some people dey like that. Instead of them to beat the person, dem ma go dey comot tears. They say Yul Edochie eye red one time. And they say Judy Austin understand when Yul Edochie eye dey like that. She understand say e don reach to the peak of the matter wey dem dey talk, of the discussion, as in the quarrel, the waka. My people, my people, that's why I say, gone are the days wey people like Agadina Y Baby go think say carry belle for man mean tying down the man, because the man no go get eye for any other thing. He must dey concentrated for the belle. E don pass o. Since wey social media era come, man go dey inside house dey press phone. He no wan know. You go think say na because of say you dey born am pikin. No, he is doing another thing. Agadina Y Baby confirm am say Yul Edochie dey listen to bloggers. My people, Agadina Y Baby talk am say Yul Edochie don dey watch wetin wey bloggers dey talk, say those pikins dem no be Yul Edochie pikin dem. That is why Yul dey come for am. That is why Yul dey vex. That is why Yul no wan make him keep the belle. Say she don keep other belle, Yul no dey talk anything. Because now, every time Yul dey with him phone, dey focus. Him don catch Yul. Na so dem say dey talk when she dey shout. Wey Yul dey look things wey dey happen between them, between her, inside her. Say now Yul don come say, he no dey comot no belle. They say, Agadina Y Baby say, I no dey comot am. Mba. I no go do am. I no do am where I dey with Obasi. I no do am where I dey with who e call it? I don't know, Chike, wetin wey dem say dem call am. Him come dey call so many names. Say he no do am. All those ones him born their pikin. Say now him go comot the belle. No, she no dey comot no belle. Say that belle don come. Ah, my people, make una remember say when they tell me this matter, when they explain me, the thing wey I tell the person say, Agari na our baby, surely she dey stick on her word say she no wan comot the belle because of wetin wey native doctor tell am wey dem go do with the pikin. Una remember, my people, when native doctor tell am say that pikin, you go born am inside our shrine because wetin we go use am do na for your own benefit. That pikin no go stay. So as they tell me this matter, me ma, I come tell the person say, surely na because of that, Agadi na our baby dey focus on the fact say she no wan comot the belle because she don know say that belle, she wan use that pikin do something. And as Yul Edochie never understand because she no go wan make Yul know. So Yul, truly, truly and sure, sure, Yul, he no know wetin wey Agadi na our baby wan do with the belle. But as normal man wey dey with woman, and him ma, e don tire. Make Judy Austin dey carry belle like fowl, and none of them been pikin. Na him dey say Yul Edochie stand to his word and stick to it. Don warn am say that belle no go stay. Now, my people, una dey hear o. Person wey bring this matter, I tell am say, wetin wey Judy Austin go do? That's why I dey come dey tell am. Because she dey in between two waters. Yul now wey don tell am say you dey pull the belle, the belle no dey dey for here o, you go comot that belle. And the juju man, native doctor tell am say that belle go stay. When time reach, you come, you do wetin we suppose to do with the belle. Now we no know wetin wey Judy Austin go do because as she say Yul na in everything, and the person dey tell am say comot the belle. Una dey imagine this kind of a situation, my people. Zukwanike, you no go Zukwanike. Now things don, water don turn. Water don finally turn. Upon say Judy Austin don born more than eight pikin, she still dey count. Yul mama don put am to order. Mama Barrister don tell am words. They say he no shout am o. He do like better advice wey mama go give pikin. Na him dey say he do. E be like say na that one na him open Yul more. Coupled with the fact say juju don dey fall, juju don dey lessen. That is why they say, they tell am say, carry this pikin come, make we strong you the things, so that na the thing. My people, I go draw my curtains here. This matter long, but make we draw our curtains here now. Thank you so much. Please like, share, subscribe, and drop your comments down. Wetin wey una ma dey think? Judy Austin, she go comot the belle, or she go do gara gara, no comot am? But person wey tell me say Yul Edochie this time, e mean am o, e eye don red. He no want again. He don't want to be counted like papa this, papa that. He don tire. None of them be own. My people, thank you so much.